Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит, хас субуота ахсын сарсыарда 10 чааска тахсар кэл олор сэһэргэһиэх биэриибитин саҕалыыбыт. Бүгүҥҥү биэрии олус интэриэһинэй буолаары турар, онон буоллаанна күндү көрөөччүлэр биһигини кытта бииргэ буоларгытыгар ыҥырабыт, биһигини истиҥ, сэргэҥ, сэргэҕэлээк диэн, сэргэҕэлээҥ диэн ыҥырабыт. Дьэ ыраах сиргэ тиийэр байыаннай сыалга туттуллар бастакы баллистическай ракеталары оҥорууга уонна Байконурга тиийэн боруобалыырга быһаччы кыттыыны ылбыт. Оччотооҕу кэм улуу конструктордарын Сергей Павлович Королеву, Михаил Федорович Решетневу кытта элбэхтик үлэлээбит, алтыспыт, дойдуга космонавтика сайдыытыгар улахан кылаатын киллэрбит космофизик, инженер, конструктор, Аҕа дойду Улуу сэриитин кыттыылааҕа, Албан аат орден үһүс степенин, Аҕа дойду көмүскүүр Улуу сэрии орденын уонна бойобуой үтүөлэрин иһин Германияны кыайыы иһин, Японияны кыайыы иһин мэтээллэрдээх биһиги биир дойдулаахпыт Ефрем Ильич Апросимов олоҕун конструкторскай бюроҕа үлэтин туһунан үгүс киһи билбэт буолуохтаах. Онон дьэ бүгүн биһиги эһиэхэ саҥа кэпсиибит. Уонна саҥа ыалдьыттары кытта көрсөбүт, кэпсэтэбит, саҥаны билэбит. Кини билиҥҥинэн Красноярский край биллэринэн холобура Железногорск диэн эбит. Уруккунан Красноярск 26 диэн оччолорго кимиэхэ да иһиллибэтэх сабыылаах куоракка олорон үлэлээбитин туһунан биир дойдулаахтара Уус Майа оройуонун Күп национальнай нэһилиэгин дьоно Ефрем Ильич конструкторскай бюроҕа прикладной механикаҕа идэтийэн үлэлээбит Бочуот знага орден кавалера. 1963 сылтан 1983 сылга диэри 20 сылы быһа инженертэн саҕалаан үлэтин бары кэрдииһинэн тахсан прикладной механика научнай производственнай холбоһугун биир сүрүн отделын салайааччытын солбуйааччытыгар тиийэ үлэлээбит эбит. Онно молния, радуга, экран уонна радио, телевидение сигналын, ону тэҥэ геодезия иһитиннэриитин биэрэр космос диэн сир искусственнай аргыстарын оҥорууга быһаччы кыттыыны ылбыт. Бүгүҥҥү биэриибитигэр Ефрем Ильич биир дойдулаахтара, Уус Майа улууһун Күп национальнай нэһилиэгин олохтоохторо, онтон төрүттээхтэр уонна кинини кытта бииргэ алтыспыт, билэр дьоно студияҕа кэлэн олороллор, ыалдьыттыыллар. Дьэ, үтүө сарсыарданан бука барыгытыгар. Дьон бастакы ыалдьыты кытта билсиэҕиҥ. Василий Моисеевич Ефимов саха норуотуттан бастакы Россия наукаларын академиятын академига Владимир Ларионов аатынан Хотугу сир физико-техническэй кыһалҕаларын үөрэтэр институт директорын солбуйааччыта, Саха Республикатын норуотун хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ. Дьэ, үтүө күн буоллун, Василий Моисеевич. Дьэ, бу Ефрем Ильич Апросимов олорбут, үлэлээбит Красноярск 26 диэн куоракка, сабыылаах куорат буоллаҕа дьоччолорго. Дьэ тиийэн эмиэ үлэлээбит эбиккин дии, оҕуһун сылларга. Дьэ бу туһунан биһиэхэ көрөөччүлэргэ сырдатыахха, эн хайдах онно тиийбиккин, туох идэлээх эбиккиний, уонна буоллаҕына онно тиийэҥҥин дьэ чопчу саха киһитин көрсөҥҥүн. Дьэ уонна бэйэм бастакы били впечатлением диэбиккэ курдук баһаалыста биһиэхэ кэпсээрэ. Мин куруук этэбин, онно үлэлээбит дьоллоохпун. Оннук ээ. 1981 сыллаахха Баҕаманаатынан училищены бүтэрэн баран, мин ол Красноярск 26 диэн онлахакка эмиэ хаҥа истэбит. Ол куоракка НПО прикладная механика диэн тэрилтэҕэ анаммытым. Ити Биһи куораппытын ылар буоллахха, наһаа интэриэһинэй куорат. Кини улахан Красноярскайтан 6 километр сиргэ турар, ыраах тэйиччи. Ып-ыраас, кырыһыбай архитектуралаах, ол хакка 100 тыһыынча киһи олорор гынан баран чөкө баҕайы. Үс ряд колючей проволоканан эргиллибит. Ол колючей проволокатын быыһа границаҕа баран уйдулар батта, оннук баран уйдаммыт. Оннук хабылаах куорат этэ. Онно киирии тахсыы диэн наһаа уустук. Холор биһи бары пропустаахпыт. Ол пропуспутун таххан иһэн КПП туттарабыт, командировкаyan бар буоллах. Эйэхэ маннык жетон бериллэр. Ону манньуга кэтэн кэһаабыт кириси кетер курдук. Онна киирергер онтуган туттаран баран пропускынлаан жетоҥун хүтэрдэххинэ дьэ большие проблемы. Онтон холобур ити куоракка эмиэ киири атын дьоннортон киири одьахай күчүмэҕэй прямой родственниктар киирэллэр. Холобур ийэҥ аҕаҥ Бииргэ төрөбүттерин. Ондааны биир-икки ыйы быһа кинилэри бэрибэккэлииллэр. Ол кэннэ дьэ биирдэ допускайдыыллар. Онтон ол хака били градация была, обеспечение хайдаа диэн. Обеспечение онно кремлевское диэн. Онно туох барыта бар. Ас-үөл ас таҥас, мебель барыта били дефицит кеме буоллаа диэн. Онно барыта баҕа анньыллан турар. Мин көрөккө ким да албак курдук. Үлэлииргэ условия олох үчүгэй диэн. Да, вот эти условия туон үчүгэй надо, тоҕо диэтэххэ холор эти быраастар, учууталлар, детсад үлэһиттэрэ бары инженер тула хүүрэ дьаллар. Ону биһи көрөппүтэр туох диэн этэ. Өйдөбүл хаалларбыт. Ханнык баҕарар олохтооххо бу инженердер бар буоланнар биһи манна үчүгэй куоракка олоробут диэн. Ол иһин буоллаана ханнык баар инженер тула быраас эҥин хүүрэ Дробыйлар эн барытын көрөр буоллахтар. Да, уонна били внимание убаастабыл улахан этэ. Олор икки тэрилтэ бар. Биһиэхэ химический комбинат диэн, онно ити атомный бомба боростуйдук оҥороллор. Уонна буоллаана биһи корап, биһи тэрилтэ битин по прикладная механика. Ону биһэн тоҕус сылга ол ким ОКБ-1 диэн Сергей Павлович Королев аатырбыт конструкция бюротун филиала быһынан тэриллэр. Онтон ити Михаил Кузьмич Янгель диэн эмиэ улуу конструкторбыт көмөтүнэн, хүбэтинэн туспа бэйэтэ механическай заводтаах конструкторскай бюро буолар. Бастаан ити Р-14 диэн ити ракета оҥороллор. Олор ити наһаа интэриэһинэй момент. Алтон хыл бүтэһигэр ол ракетаны ыларга ылсаллар. Уонна 64 сылга августка уже ол ракета спутниктардаах уже космоска көтөр. Үс сыл иһигэр оҥороллор. Билиҥҥиттэн көрдөххө тахсы темп ол хаканаһа улахан этилэр, түргэн этилэр. Инньэ гынан онтон со временем ким Михаил Федорович Решетнев диэн биһи тойоммут генеральный директор, главный конструктор диэн кини дуоһунаһа. Ол киһи айдаха чутьёлаах, ладно, ракеталар буоллундар, бу спутники связи наһаа интэриэһинэй тема үөскээтэ диэн тэрилтэни бартын иннэ көһөрөр. Кини дигинэн дуоһунаһа Королев холбуйааччыта этэ. Ол буолан баран ыннара ол Сибири тоҕо Сибииргэ диэн оҥоробут диэн буолла ити куорат ити тэрилтэнди. Тоҕо диэтэххэ американецтар тула бытар бартыгар ракета бөҕөнү турурдулар. Уонна ханнык баарар Саратовы эҥин кыайан тиийэр кинилэр ракеталара. Оттон хаамай тиийбэт сирдэри центр России ити Красноярск бар. Онно кини ракеталар кыайан тиийбэт. Ол иһин ити куорат олохтоммута дии ханаата. Дьэ бу холобура оҕон биир сылга дьээн холобура тиийдиҥ. Дьэ уонна холобура дьэ бу онно Ефрем Ильич Абрасимов үлэлиирин эн билбэт буоллаҕын дии батта. Аха дьэ онно дьэ бастаан хайдах көрүстүгүт? Ефрем Ильич ким дааны миэхэ эппэт даҕаны ки оннук киһи бар диэннэр. Онтон биирдэ документ согласуйдугун отделларынан сылдьаан, оттон кини отделлары кэлбитим арай аҕам курдук храйдаах киһи олорор. Хайда хайда диэн Онтон онтон туохха били бэргэһэ ыйанан турар. Андаатар бэргэһэ. Хук бэйэм киһим эбит диэн. Аха, онда кэлэн хакаҕын до диэтим. Киһим хук хакабын диэтэ. Үөрүү бөҕө буолла. Кырдьык даҕаны. Таһырдьа таҕыстыбыт, кэпсэттибит. Кэпсэтэн баран киэһэ өссө кэпсэтиэх буоламмыт үлэ кэмэ бу. Эн олох эдэркээн киһи үлэһит киһи. Мин онно да сүүрбэт үттээх. Кини онно пенсияҕа пенсия тахсыбыт тахсыбыт кэмэ. Уонна баран ити Михаил Федорович Решетнев ити бэйлэрин выдающийся соратниктарын туох пенсия таҕыстахтарына даҕаны ведущий инженер дуоһунаһын биэрэр уонна үлэлэтэр иһин биирин. Кини Ефрем Ильич уонна Решетнев наһаа үчүгэй истиҥ сыһыаннаатылар бэйэлэрин кырдар, бэйэлэрин наһаа убаастаһаллар этэ. Михаил Ефрем Ильич элбэхтик кэпсээччи, даже ол кэнники ол эмтиир буола сылдьыбыта. Игла, электроиглоукалывание диэн. Онон ол Михаил Федорович штангист буолан сиһыайдар буолбута сааһыран баран, ол иһин ону эмтиир этэ киниэхэ. Уонна дьиэтигэр сылдьыһар эҥинниир оннук үчүгэй сыһыаннаах. Доҕордуу сыһыаннаах. Доҕордуу сыһыанта барыстыы этилэр. Онтон уонна вообще Ефрем Ильич биһиттэрилтэҕэ бары убаастыыллар этэ. Ытыктыыллар, убаастыыллар. Уонна хос ата учитель диэн. Ону тоҕо учитель диэн киһибит туох баай били холку. Уонна терпеливай баайтык эдэр специалистэргэ били проблемный вопростары быһаарар. Аны учуутал курдук кэпсиир, кэпсиир, кэпсиир. Онно били ыгылыйбат, хайаабат, алиһин буллана дьоннор кинини истэ үөрэнэн хаалбыттар, уонна прозвище приклеилось, учитель. Ефрем Ильич диэбиттэрэ, учитель, я пойду к учителю дииллэр. Ол ытыктабыл ытыктааннар ытыктаан ди. Баалыста Василий Михайлович Моисеевич бу кинигэбитин көрдөрүөххэ көрөөччүлэрбитигэр. Бу хаһан тахсыбытай? Бу биһителтебит биэһэн сылгар тахсыбыта 2009 сыллаахха. Сибирская дорога в космос диэн. Манна чэ би историябыт барта бар. Ону биһи ханнык изделиялар бытыттан бартыттан бастакы изделиеттен бүтэһиккэ бу баллар. Холобур бу Михаил Федорович Решетнев болорор Чернявскайды биһи бииргэ үлэлиир кэмитигэр элбэхтик алтыспыт дьоммут. Онтон мин хаамай хөбүлүүр харыскам бар. Мин хаамай хөбүлүүр харыскам бу бар. Бу Альтаир диэн бу спутник связи, бу билиҥҥи лучтар старший брат буолла кинилэргэ. Ону мин тепловакуумный испытание ыытар этим Москваҕа, Подмосковьеҕа, Загорскай аттыгар. Онно алталыы ыйдаах испытание ыытаҕын. Холобур, барокамера киллэрэҕин, 10 минус 11 степени вакуум оҥоһуллар. Азотный экраннарынан минус 180 космический холод оҥоһуллар уонна имитатор солнца, уонна эргийэр били орбита эргиэн курдук. Оны биһи тепловой режимин бартын бэрибэккэлэммит корректировка киллэреммит ону оҥоруохтаахпыт. Наһаа интэриэһинэй үлэтэ. Инньэ гынан кыра лепталаах курдук санабыт уонна бу табаарыстарбытын кытта билиҥҥээҥҥи улахан чугас сибээстээхпит Красноярскайдары кытта. Онно ол биһиэхэ үлэлээбит уолаттар билигин уже тойон буоллулар, инньэ гынан контакт үчүгэй. Оччоҕуна дьэ Ефрем Ильич эн холобура өйдөбүлгэр хайдах туох диэн киһи хаалла холобура? Эн бэйэҥ олоххор. Эн элбэҕи киниттэн ыллаҕын дии. Ефрем Ильичтэн биһиги диэбитигэр сылдьыһар этибит, бэйэбитигэр. Кини биһиэхэ кэлээччи, кэргэнинэн кэлэ сылдьааччылар, биһи кинилэргэ дачаларыгар бара сылдьааччыбыт. Инньэ гынан оттон били хахалыы хахалар ыаллар иккиэҕэр этибит. Василий Васильевич, биһиэхэ бүгүн кэлэн ыалдьыттаабыккар махтал, сэргэх кэпсээн иһин билигин күндү көрөөччүлэр реклама. Күндү көрөөччүлэр, кэл олор сэһэргэһиэх биэриини көрө олороҕут. Биир дойдулаахпыт, халлаан куйаарын үөрэтиигэ космонавтика сайдыытыгар кылаатын киллэрбит космофизик, инженер-конструктор Ефрем Ильич Апросимов ка аналлаах биэриибитин салгыыбыт. Дьэ биһиги студиябытыгар Ефрем Ильич төрөөбүт сирэ Уус Майа оройуонун КЭП Күп национальнай нэһилиэгэ. Студияҕа кини аймаҕа Вена Ермаковна Романова ыалдьыттыыр. Российскай Федерация үөрэҕириитин туйгуна, педагогическай үлэ бэтэрээнэ. Дьэ, Вера Ермаковна, эн бэйэҥ тускунан холобура биһиэхэ көрөөччүлэргэ сырдата түс. Ханнык туох өттүнэн аймах буоларын быһыытынан, онтон дьэ бу Красноярск 26 диэн куоракка, сабыылаах куоракка тиийэ сылдьыбыккын эмиэ кэпсиэхпит. Кэпсиир кыахтаахпын да. Мин Вена Рымаковна Апросимова диэммин, атан кэргэн тахсан баран Романова диэн буоллум. Онно бу Ефрем Ильич уонна мин аҕам бырааттыылар. Ээ, олох чугас аймахтара. Кинилэр эһэлэрэ биир, биир. Ол иһин бу ити хаатыска көрбүккүт курдук хайдара майгынаһаллар кинилэр. Ити биэһэн биэһэн биир, биэһэн икки сыллаах хаатыска ити. Ефрем Ильич онно туох этэ? Студент этэ, Рафакка үөрэнэ сылдьар этэ, пединститукка үөрэнэ сылдьар этэ. Онно мин оо буоллаам дии. Наһаа үчүгэйдик өйдүүбүн. Ой. Наһаа үчүгэйдик өйдүүбүн. А потому что Рафакка биһэми үөрэнэр этэ. Биир школабыт ремоҥҥа турар этэ. Ефрем Ильич Рафакка үөрэнэр. Ол иһин киэһэ хойут миигин атаарын диэбэр илдьэр этэ. Ефрем Ильич. Оны кини туох физкультурник быһыытынан ити Кулаковскай уулуссанан улахан күөл баар буолта да. Ол онон дьэ хатыскалыы хатыскалыы диэн бар да бар те туохтуубут. Туохтаан наһаа үчүгэйдик көмөлөһөр этэ биһиэхэ. Дьэ маннык гынын, оннук үөрэнин диэн мин чэ биһис хас үөрэнэр этим. Итинник. Онтон үөрэнэн бүтэн баран дьэ кини ити туохха батта манна үлэлии күпкэ Онтон халқы Усмаян үлэлээбитэ, онтон халқы Пятигорскайга барбыта. Тоҕо онно баатта буолуо диэн эттэхэ кини асмалаах этэ. Ол онон Пятигорскайга, онон Таганрогка ол эмиэ үөрэнэн бүтэрэн дьэ космофизика тугун тугун да специальныйын ылан баран Красноярскайга үлэлии баатта. Ону биэһ 9 сыллаахха Аҕам Москва туохха командировка баатта. Ефрем Ильичты хадары көссүспүттэр. Москваҕа. Москва. Уонна те эн только нуучалыы хаҥар, хахалыы хаҥарама диэбит, потому что рядом ким эрэ бар буолла дии. Өлүн нуучалыы эрэ кэпсэппиттэр. Аҕам кэлэн баран Дьэ көрүстүм диир, уонна ханна тугу үлэлиирин билдэ да эппэтэҕэ аҕам. Потому что Секретный буоллаҕа дии, кистэлэҥ. Сөп, сөп. 1907 сыллаахха мин икки ыйдаах курска үөрэнэ бардым Красноярскайга. Онон Татьяна Савична Андреева Савва Ильич кыыһа буолла дии. Бу кини бииргэ төрөөбүт Ефрем Ильич убайа. Эппитэтэ Красноярскайга тиийдэххинэ сүүрбэ алтыс номерга туохта хурукта хуруй эрэ бар кэлиэ бар кэлиэ хуа диэн. Мин сурук суруйан баран дьэ ыыттым. О хуругу ыытан бараммын бэм аадырыспын төттөрү хуруйарга аспиппин. Красноярская 26 диэн. Дьэ икки хонон баран уопсайга кини кэлбит уон эппит субботаҕа Лена Ермаковна Ханна да үөрэнэ барбатын, мин кэлэбин иккиэн көрсүөхпүт диэн. Дьэ мин суббота олорум ити баай күн 12 час диэн буолла дии. Ары көрдөхпүнэ Хабыл дис кэлбит. Тубу Хабыл дис тоҕо чүбүчэйкэ кэттэ диэн наһаа муодархаатым. Хабыл дис курдук хаамар хайыыр туохтуу. Онтон кэттибит Ефрем Ильич буолла дии. Дьүһүннэрэ биир. Майгыннаһаллар. Майгыннаһаллар, туох да үрдээх. Туттардыын хаптардыын диye. Онтон тахсан иһин эттэ. Только по-русски диэтэ. Онтон дьэ маҕаһыыҥҥа сырыттыбыт, машиналаахтар. Онтон дьэ төһө айынааппын билбэппин, те кылгасык буолла. Енисейгэ кэллибит, Арай улахан баҕайы туох моторунан уокка турар эбит оҥочо. Икки вихрдаах, вихры мин билэбин. Икки вихрдаах, оказывается, Крым диэн луокка эбит. Ону манныгы көрүммүн. Дьэ, Ефрем Ильич бэйэтэ олорон баран ыыппат да. Куһаан баай күн буолан хаалла, тоҕо эрэ тыал, ардах түстэ, кини хасса суох ыытар. Ол айынан Енисей долгуна туох да үрдээх, потому что Красноярскай ГЭС кэнниттэн кэлэр буолла дии долгуна. Күстээх долгуннаах. Күстээх. Оны ты бастой олороммун, бастой олороммун диэн прямо иһин түгээ дьэдьэ сахсырылынна. Дьэ онтон дьэ өр иһин балача курдук айнаатыбыт. Аны биэриккэ тигистибит, Енисей бу хаҥас өттүнэн тигистибит. Онтон түстүбүт. Дьэ биһи дьоннор бу бааллар диэтэ көрдөхпүнэ биэриккэ элбэх баайы эдэр дьоннор бааллар. Бары спортивнай көстүүннээхтэр. Маҕан майкалаахтар футболка. Форма курдук. Аха, форма. Дьэ бары ким балыктыыр, ким волейболлуур, ким бадминтоннуур. Сынньана сылдьар кэмнэрэ. Сынньанар кэмнэрэ суббота тахсаллар эбит. Ону дьэ ары көрдөхпүнэ Ефрем Ильичте кэпсэтэр хайыы балайбартан нууччалыы кэпсэтэбит оо оо дииллэр те аатын сиэтибит быһыылаах онтон биир киһи дьэ үөр да үөр балык туттум диэн баара хуа биир кыра балыгы тутта дьэ оны үөрүү көрүү туох да үрдээх сэргэхсийии бөҕө буоллулар да атын хон те хоннубут Ону хоннубут дьэ. Ону этэр, көр эрэ ол уҥуор, ол мин куоратым ол баар диэн ыйар миэхэ. Көрө сатыыбын, көрө сатыыбын, сатаан көрбөтүм. Кини билэр буоллаа дии. Хойуу бай тыа, Туора, хайа иин. Дьэ оннук бар, оннук бар. Направление көрдөрөр миэхэ эмиэ булар. Куорат диэн оттон дьиэтэ-уота көстүөхтээх ата диэн санаалаах буллам дии. Онтуота вообще көстүбэт диэбит. Ол куорат. Ааһа, ол гынан баран те кутуйах да киирбэт диир онно. За 2 километра туох үһү курдук. Биллэрэр үһү. Так что туохтаан. Те хассырдаҥҥа диэри кэпсэттибит. Аны кини көҥүл ылла хахлыы кэпсэтэбин да диэн. Көҥүллээтилэр диэтэ. Аны хахлыы кэпсэтэр, аймахтарын барытын ыйытар. Кини 62 сылаха кэлэ сылдьыбыта. Күпкэ. Ол аҕыс сыл буолан баран дьолу көрүстэхпит дии. Онно дьолу ыйыппыта дии. Аймахтарын. Наһаа чэбэтик көрсүппүппүт. Ону бу оҕолору ити бииргэ үлэлиир оҕолоро буолла дии, эдэр баайы оҕолор. Механа бар. Ары мен көрдөхпүнэ ара маннык өлтөйөр. Туба хатах кыдьыбыттар пульремия буолла бу диэн санаатым. Акация бары пистолеттаахтар эбит. Оны дьаадьаллар эбит. Ону элбэх баай кыргыттар бааллар. Дьэ кытаанах эмиэ кэтэбилгэ сылдьаллар эбит дии. Кытаанах условия сылдьаллар. Дьэ оны Ефрем Ильич ыйыт хайыы да хайа тут кыдьык учуутал диэн учуутал кини. Туохха барты үөрэтэ хайыы туохтуу айы сылдьар. Дьэ сарсыарда ол аҕыс чааска все мин үлэлээхпин диэтэ. Дьэ эйигин атаарабыт. Уонна диэн туохха бараан диэтэ. Красноярскайга. Ол аны онно көсүппүт. Онтон кэнники оон сыллаахха түпкэ кэлэ сылдьыбыта Ефрем дис. Бэйэтэ хотаан кэлэ сылдьыбыта. Ол кэнтэ уонча сыл буолан баран эбитти. Бэйэтэ хотаан кэлэ сылдьыбыта. Аймахтарын бартын көрсүһэн, кэпсэтэн, туохтаан. Ол гынан баран туох кини биһини кытта хатыска түспэт. Ээ, аны эмиэ көҥүлэ суох буоллаҕа. Көҥүлэ суох. Зато кини бэйэтэ түһэрэр. Бэйэтэ түһэрэр. Төһө баҕарар. Төһө баҕарар кини түһэрэр. Бу хатыска көрдөххө, те бу аймахтар бу кинини атаары турабыт. Биһи. Кинини бу атаары турабыт. Көрдөрүөххэ эрэ. Бу ол оччолорго кэлэ сылдьан диэ. Аҕыс сыллаахха. Аҕыс сыллаахха. Аха. Онно кини бу бииргэ те аймахтары буола аҕам балтылара баар этилэр. Ким Апросимова Александра Михайловна, Анна Михайловна, Евдокия Михайловна, уонна Мария Михайловна. Бары ырыаһыттар. Дьэ, аны магнитофоҥҥа уһулла. Ол уһулан баран эттэ, «Те мин эһиэхэ пластинка оҥорон ыытыам» диэн. Ыыппыта оннук. Халлаан иннээх буду пластинка. Күндү бэлэх уоммутчи. Ону кинилэр ыллыыллар. Мин, конечно, ыллаабаппын. Ол гынан баран биирдэ эмэ истэбин. Мин ырыаһыта оһоппун. Дьэ, оннук. Оннук диэн баран кини туох биэрбитэ биһиэхэ. Хаманы бумага руһуйдаан бу лунньах ойуутун. Кыһыл пафын уруйдаан бу точка манны баттаатаххына маннык буолар сүрэх киэнэ, бу тыҥа киэнэ, бу оннук маннык билиҥҥи туох курдук Кини онон дьарыктанар эбит уже. Туох диэн эти суджок тебе курдук да? Маннык точкаларынан оччолортон. Оччолортон. Ону мин тутта сылдьабын. Ыраах туттабын, значит, мен бу кэлэн олоробун. Кини оннук туохтаах эбитэ. Холобура биһиги ити дьиэ кэргэнин туһунан билиэхпитин баҕардын кыратык онно сырдатыаххын сөп да? Ефрем Ильич диэтин. Мин бэм кини Ефрем. Ефрем Ильич. Ефрем дискене. Оттон бу кэргэнэ Зоя Зоя Михайловна буоларар. Бу күпкэ кэлээдибитэ. Бу кини уола, бу мин аҕам, бу мин эбэм. Омугунан кими? Кини украинка. Украинка, да? Украинка. Кини украинка. Ага. Вот оннук. Онтон бу хаһыаттары аҕалбытын ки манна туох диэн? Бу хаһыат аҕалбытым бу Бэйэҥ уура сылдьаҕын да кырыйан? Та бэйэм Бу мин бэйэм кэпсээбитим. Космонавтика музейыгар күп аата диэн баар. Ол аата 76 сыллаахха Москва эмиэ курска сылдьыбытым, биир ыйдаах курска. Ону хотугу дойду ой бу хайдах хотугу дойду туохтара. Оскуолаларын директордара. Она хаха ириттен мин бар этим, она Кривошапкин Андрей Васильевич бар этэ. Билэр Билем балла. Вот. Ол курска хадьыппыт. Ол курска хадьаммыт тебихини барын бүгүн диэн тохтатылар организованно те бу музей аһыллар. Космос музейа аһыллар. Ким Королев Сергей Павлович атынан диэтилэр. Ол ата онно хадьан биһи ырыттыбыт онно. Анна, аха чүгэй бен Ырбакамна. Кэпсээнин иһин эйэхэ махтал буоллун, эҕэрдэлиибит. Дьэ, күндү көрөөччү билигин рекламаҕа тохтуубут. Күндү көрөөччүлэрбит, кэл олор сэһэргэһиэх биэриини көрө олороҕут. Биир дойдулаахпыт, халлаан куйаарын үөрэтиигэ космонавтика сайдыытыгар кылаатын киллэрбит, космофизик, инженер, инструктор Ефрем Апросимовка аналлаах биэриибитин салгыыбыт, ыалдьыттары кытта билсэбит. Полина Егоровна Петрова, Уус Майа оройуонун үөрэҕин управлениетын салайааччытын эбээһинэһин толорооччута, Генриетта Николаевна Дьячковская, Уус Майа оройуонун Күп национальнай нэһилиэгин Ефрем Апросимов аатын сүгэр орто агропрофилированнай оскуолатын дириэктэрэ, Светлана Степановна Кривошеина, Дмитрий Апросимов Күп нэһилиэгин музейынды сэбиэдиссэйэ. Уонна манна Уус Майа оройуонун Эдьээн национальнай нэһилиэгин Николай Атласов аатынан орто агропрофилированнай оскуолатын дириэктэрин иитэр үлэҕэ солбуйааччыта Анастасия Алексеевна Винокурова биһиэхэ ыалдьыттыыр. Сөп. Дьэ, баһаалыста дьэ Полина Егоровна, дьэ бу Уус Майа районун Күп национальнай нэһилиэгин туһунан биһиэхэ көрөөччүлэргэ сырдатыахха. Аха, оройуон нэһилиэктэригэр, оскуолаларыгар дьэ бу Ефрем Апросимов аатын үйэтитиигэ туох ханнык хайысханан үлэ бара турар? Ото бу Ефрем Ильич Апросимов олорбут олоҕо үрдээх интэриэһинэй. Кини олоҕун кистэлэҥнэрэ. Кистэлэҥнэрин араас өрүттэрин бу күн бүгүҥҥэ дили Уус Майа оскуолаларын үөрэнээччилэрэ ыччата олохтооҕу билиҥҥэ дили үөрэтэллэр. Уонна бу маны үөрэппит, чинчийбит дьоннор бары туох эрэ саҥаны булаллар. Отун биһиэхэ действительно бу человек уникум. Кини боллоҕуна бу Күп нэһилиэгэр Борустой эбэҥки ыалыгар 16 соҕунан төрүүр. 1922 сыллаахха 924 күнүгэр. Аны бу Күп Эдьээн оскуолатыгар үөрэнэр, аны туйгун үөрэнээччи буолан 15 сааһыгар кини бу оскуолатыгар математика учууталынан ананар. Бу кэннэ үөрэҕи ылан баран бэйэтин оскуолатыгар директорынан кэлэр. Аны туран сэрии саҕаламмытыгар 1903, 404, 405 сыллаахха уот сэриигэ сылдьар. Мантан этэҥҥэ төннөн кэлэн дьэ салгыы кини үөрэҕирии салаатыгар үлэлээн баран бу все-таки били кыра оҕо сааһын баҕа санаатын толорон дьэ бу космофизикаҕа үктэнэр. Бу космофизикаҕа баран кини бу күн бүгүҥҥэ биһиги кини биир дойдулаахтара, оҕолоро, сиэннэрэ, уруулара бары киэҥ туттар киһибит. Кини бу боростуойдук эттэххэ норуот хаһаайыстыбатын үлэһитэ эбитэ буоллар, кини чахчы даҕаны кини аата биллиэ көстүө этэ. Ону кини бу сабыылаах Красноярск сүлбэ алтыс куоракка олорон эрэ бу Сергей Павлович Короленконы, академик Лариону Сахаров, Королевтуун, академик Сахаровтыын бииргэ ти спутниктары аяллар. Бұл жахай, жахай ди. Аны бу айбыт спутник уустук эйгэ. Аны бу айбыт спутниктарын Байконурга испытаниялылар. Бу боростой эбэҥки ыалын оҕото күп нэһилиэгиттэн төрүттээх киһиден бииги үрдээн киэҥ туттабыт. Аны туран кини дойдутугар уопсайынан күп үрдээх киэҥ нэлэмэн алаастардаах, Алдан өрүс хаҥас кытылыгар сытар сүрдээх кэрэ айылҕалаах күп дьоннор үрдээҕин бу дойдулартан дойдуларыгар үрдээҕин таттараллар урукку даҕаны билиҥҥи даҕаны бу күп олохтоохторо инньэ гынан дьэ бу хас эмэ сылга биирдэ күбүгэр дойдутугар кэллэҕинэ кини хаан даҕаны түөһүн охсунан дьэ мин бурдук Россия уровеннаах киһибин диэн отой саҕарбат Хүддээх боростуой, хүддээх боростуой таҥастаах, сэмэй баҕайы киһи кэлэн ааһааччы. Ол аҕана мин төрөппүттэрбэр эмиэ сылдьан аһааччыны туох интэриэһинэй киһитэй диэн биһи толкуйдуур этибит. Ол аҕана биһиги олох даҕаны отой да билбэппит. Бу кини бу космос эйгэтин баҕалаабыт киһи диэммит. Кини ол олоҕун үрдээх элбэх түгэнэ түгэнин бэйэтэ кэпсээбэт би ханна үлэлиирин да билбэт этибит. Эмискэ кэлэр, эмискэ барар ол курдук илдьэр этэ. Дьэ ол гынан баран билигин биһиги Уус Майа оскуолаларыгар бу Ефрем Ильич төрөөбүт күнүгэр уонна апрельга космонавтика күнүгэр биһиги улахан тэрээһиннэри ыытабыт. Бу манна оскуолалар бары тэҥҥэ кытталлар. Оҕолуун, учууталлыын, үлэһиттэрдиин бары үрдээх улахан тэрээһиннэри биһиги ыытабыт. Үчүгэйдик махтал буолан наһаа истиҥ кэпсээниҥ иһин. Генриетта Николаевна дьэ эһиги оскуолаҕыт холобура кини аатын сүгэр буоллаҕа дии. Дьэ эһиги бэйэҕит бу директор киһи быһыытынан туох үлэни ыытаҕытый? Аттан үлэ бөҕө барар. Биһиги оскуолабыт хаастаах. 1931 сыллаахха Күп нэһилиэгэр начальнай школа тэриллибитэ. Онтон 1961 сыллаахха восьмилетний буолар. Онтон 1971 сыллаахха средняя школа буолар. Дьэ бу курдук 2014 сыллаахха дылы сүрбэ алта сыл үлэлээбит биһиги нэһилиэнньэбитигэр хаамайыттан бастын ытыктыыр киһибит Павлов Петр Давыдович үрдээх улахан оруолу манна оонньообута. Кини үлэлиир бириэмэтигэр 1993 сыллаахха биһи оскуолабыт агропрофилированный буолар. Ол аата оҕо хайдыытыгар биһи туохпут направлениебыт эмиэ уларыйан биэрэр сельхоз өттүтүнэн уонна үлэ миэстэтэ тахсар. 2003 сыллаахха Союз агрошкол Республики Саха киирэр. Аны буоллаҕына бу 2005 сыллаахха Петр Давыдович, Прохор Романович, Ефрем Ильич аймаҕа музей үлэһиттэрэ, оскуола коллектива буолан улахан үлэни ыытаннар бу 2005 сыллаахтан Күп оскуолата Ефрем Ильич аатын сүгэр буолар. Вот. Аны буоллаҕына биһи оскуолабыт буоллаҕына тохсунньу сүрбэ түөрт күнүгэр Ефрем Ильич төрөөбүт күнүгэр анаан оскуола күнүн ыыталлар. Сыл аайы онтукайбыт буоллаҕына декада курдук буолар. Онно буолла научно-практическая конференция, конкурс туох уруһуй конкурса, хоһоон конкурса космос туһунан оҥороллор. Ыытабыт аһа уонна буоллаҕына өссө эбии спортивнай күрэхтэр буолаллар. Тоҕо диэн биһи билэрбитинэн Ефрем Ильич бэйэтэ үрдээх спортивнай эбит, тенниска оонньуур эбит, бадминтоҥҥа оонньуур эбит, ханьыһардьыт эбит уонна олох шахматист эбит. Очон ити күрэхтэргэ ыытар буоллахпыт. Оҕолорбутун онно үөрэтэбит. Лай эмиэ онно туох онно күрэхтэһэллэр. Аны буоллаҕына ол эрэ буолбакка биһи Ефрем Ильич аатын республикаҕа имбиллэр сатыыбыт, конкурстарга кыттабыт. Кини олоҕун, кини үлэтин оҕолорго доклад суруйтарабыт. Ол онно суруйан холобур 2016 сыллаахха политический лидер, лидер народа диэн буолбут күрэххэ биһиги оҕолорбут кыттаннар Ефрем Ильич аата үлэтэ эмиэти онно тахсыбыт кинигэҕэ таҕыста. Оо, наһаа үчүгэй сүрдээх киэҥ улуу үлэлэр бара тураллар эбит. Дьэ, уонна манна эһиэхэ хомуску оонньуур оҕотун дьиэ кэлбиккитэ. Аха, бу фольклорный класс үөрэнээччитэ Иванова Карина. Чэрэ, истиэххэйиҥ эрэ. Мгм. Дьэ, оҕобутугар махтал буоллун. Дьэ, кэпсэтиибитин салгыыбыт. Светлана Степановна баһаалыста Күп нэһилиэгин музейыгар дьэ Ефрем Ильиһи аналлаах киниэхэ аналлаах төһө материал хомулунна уонна туох экспонаттар баалларын туһунан истиэхпитин баҕарабыт. Уонна дьэ бу икки музейди туох Варвара Прокопьева аатынан Уус Майа бөһүөлэгэр үлэлиир кыраайы үөрэтэр районный музей уонна литературный музей кытта эһиги ситимнээн үлэҕитин ыытаҕыт дии. Дьэ бу туһунан баһаалыста биһиэхэ сырдатыҥ эрэ. Биһи музейбыт Күп нэһилиэккэ Дмитрий Нестерович Апросимов аатын илдьэ сылдьар. Ахсынньы 27 чыһылатыгар 1995 сыллаахха аһыллыбыта. Онтон ыла биһи материал мунньаммыт Дмитрий Нестерович туһунан, онтон кэнэки кэмҥэ Ефрем Ильич материала көстөн аймахтара Прохор Романович Конников семьята уонна Вячеслав Васильевич Атлахов аймаҕа двоюродный бараата материал биэрэннэр биһи музейга мунньан барбыппыт. Онтон кыралаан киирэрин тухары маннык хаатыскаларын мунньан, материалларын мунньан, онтон Инна Ивановна Андреева Красноярск 26 куоракка баран материал өссө да эбии аҕалбыта. Онно кини аҕалан турар НПО имени Решетнева төрдүн сылыгар кинигэ таһаарбыттар. Ол кинигэтэ биһиэхэ эмиэ баар. То материалтан маннык эттэххэ биһиэхэ элбэх коллективын материала бар. Ефрем Ильич туһунан суруйбут материаллар. Коллектива отдел номер 19 диэн онно кини үлэлиир секта отделыгаттан сылы хоһоон суруйан ыыппыттаахтар. Аны күдэ үчүгэй маннык ытыска батар аҕыйах куплеттааххынан баран кини олоҕун кэпсиир хоһоон бар. Вот. Ити этэллэрин курдук кинини учууталбыт дииллэр эбит бары. Эдэр ыччаттар наһаа киниэхэ тардыһар эбиттэр туох баар кыайан арыллыбат, кыайан өйдөммөт туохтары барыта кини көмөлөһөр эбит. Ону биһи Ефрем Ильичпытын наһаа убастаан, ытыктаан, киэн туттан, маннык курдук биһиэхэ аҕыйах норуоттаах эбэҥки норуотун уола иччи үрдээхтик сэриини ааһан, биир да ранение ылбакка икки уордьаннаах кэлэр. Онно үс үрдүк үөрэҕи бүтэрэр ол кэмнэргэ эмиэ мэлээх буолбатах. Таганрог куораты бүтэрэн баран кини ити Красноярскайга наборга түбэһэр. Саамай-саамай туох чулуу үөрэхтээхтэри, билиилээх оҕолору ыччаттар, эдэр ыччаттар буолла ол кэмҥэ. Мунньаннар дьэ ол закрытый куоракка илдьэллэр. Иппиттэрэ буоллаҕына муодата диэн туох поеһынан илдьэллэр, эшелон. Ону буоллаҕына эргэ баҕайы чылыгырыйка таҥастаах дьону кытта олор буоллаҕына амнистия түбэспит хаайыылаахтар айаннаан иһэр эбиттэр. Кинилэри кытта тэҥҥэ айаннатан илдьэллэр. Ону барыта секрет эбит ол аата. Аны тиийбит заводтара буоллаҕына өрүү даҕаны космический диэн өрүү даҕаны тыл да суох, туох да суох. Завод электрических приборов диэн. Чэ онно киирэн үрдэ үчүгэйдик үлэлээн отделтан отделга үрдээн испит. Боростуой инженертан үрдүк старший инженер буолан этэргэ курдук ити Плесецка, Байконурга барытыгар тиийэн ВДНХ-ҕа кыһыл көмүс, үрүҥ көмүс мэтээллэри ылан. Аха. Махтал буоллун дьэ ытык мааны ыалдьыттарга сүрдээх истиҥ, сэргэх кэпсээҥҥэ тиһин билигин күндү көрөөччүлэр рекламаҕа тохтуубут. Чээн, сиэним кэллэ. Махтал буоллун. Манна кэлэн олорунан кэбис, баһаалыста. Дьэ, күндү көрөөччүлэр, бу сиэним кэллэ диэн рубрикабытыгар Гаврил Чиряев аатынан Бүлүү орто оскуолатын онус кылааһын үөрэнээччитэ уонна Хотугу сулус оҕо телерадио академиятын корреспондена Коля Федоров толоруутугар бу хомуска дьүһүйүүнү иһиттибит. Дьэ, махтал буоллун. Дьэ, бу Коля, бу иннинэ эн дьэ бу космофизик, конструктор Ефрем Ильич Абрасимов туһунан кэпсэтиини иһиттиҥ. Дьэ, уонна саха сирин биир киэн туттар киһибит туһунан элбэҕи биллэҕин дии. Дьэ, бу эйиэхэ туһалаах буоллун олоххор. Уонна биһиэхэ дьэ бэйэҥ тускунан биһиэхэ бу көрөөччүлэрбитигэр сэһэргии түс. Мин хомуска отой кырдахпытан ньубун. Биэс сааспытан буола мин эдьиийим Саяна диэн эдьиийим хомуска онньуурун түктэн онньуур буолбут. Онтон мин бу кыра эрдэхпиттэн ахсыс класска ылып повар буолуохпун хаабаҕар эртим. Онтон ахсыс класска бу туох Хотугу суолс оҕо телерадио академиятыгар кэлэммин журналист буолуохпун баҕардым. Ити диэн баһылыахпын баҕардым да? Ити диэн баһылыахпын баҕардым. Уонна мин бу Хотугу сулуска үһүс сырыым. Уонна бу төрөөбүт дойдум үөрэх түһүмэҕэр биһиэхэ 10 улуустан кэлбиппит. Бу түһүмэххэ. Уонна иккис көмүтэр биһиэхэ Ефрем Ильич Апросимов племянницата Инна Ивановна уонна Василий Моисеевич кэлэн Ефрем Ильич Апросимов туһунан кэпсээбиттэр. Биһи отой отой Эрдэттэн билбит эбиккин. Отой эрдэ истибэтэх киһиммин чиһин эттэххэ. Отой мин маннык киэн тутуннун диэбит курдук хайдах маннык хайдахтаах киһибит отой саха сириттэн баран элбэх дьоннору кытта үлэлээбит уонна киһибит сэриигэ кыттыбыт инэбит. Сөп. Онтон дьэ бу холобура журналист киһи быһыытынан бэлэмнэниигэ холобура дьэ биир эрэ сыл хааллаҕа диэйэхэ да. Онно дьэ туох эмэ үлэлэрдээххин дуу? Үөрэххэ киирэргэр холобура биир туох эрэ ирдэнэри боло дии? Мин туха международные интеллектуальные игры журналистынан юнкорунан үлэлээбитим. Уонна бу кыһыҥҥы Дети Азии-га барыахтаахпын Сахалиҥҥа боларга. Онно эмиэ юнкорунан үлэлии. Сөп, сөп. Дьэ уонна бэйэҥ бу дьиэ кэргэниҥ туһунан баһаалыста. Мин дьиэ кэргэним диэтэххэ, дьиэ кэргэммитигэр алтабыт. Мин ийэм аат... да? Уопсайынан дьэ. Уопсайынан. Мин ийэм аата Федорова Марианна Ивановна диэн. Мин бэйэм оскуолалар английский язык тылын учууталынан үлэлиир. Аҕам Федоров Николай Николаевич диэн мин эмиэ бэйэм курдук. Туох механигынан Бүлүү мелиорациятыгар үлэлиир. Лена диэн эдьиийдээхпин манна бастакы школа история учууталынан үлэлиир. Саяна диэн эдьиийим Иркутскайга үөрэнэ сылдьар. Уонна Максим диэн убайым манна СУФУга иккис курс. Онно бэйэм хаамык Автодорожный киэн кини. Олох бары тус-туспа хайысханан барбыттар эбит Онтон ити ийэҥ английский тылын учууталынан үлэлиир буоллаан английский тылы төһө үөрэтэ сылдьаҕын? Оттон мин английский журналист буоларым быһыытынан билиэхтээхпин. Оттон наһаа билэбин, конкретно билэбин диэбэппин. Оттон хин кырдык, ото кырдык буолады. Хин билэбин. Хин кэпсэтиэххин сөп Кэпсэтиэхпин сөп. Бу хомуска оонньуугун, өссө ханнык атын тугунан эмит атын таптыр эми дьарыктааххын да? Биһи бу хотугу сулуска кэлэммит Алина диэн кыыстыын бүтэһигин диэн Катя Черкашина ырыатын ылаабыппыт. Закрытиеҕа онно ол кэнниттэн хайдара ыллыыр эбиппиний диэн сананным. Онтон хайдара ылыахпын иин быһылаах. Ыллыах курдукпун быһылаах. Онна уруһуйдуурбун сөбүлүүбүн иин. Эй, олох айар дууһалаах киһибиккин дии. Онтон дьэ салайааччыларын туһунан пиэхэ сырда. Хомуска, ырыаҕа дьэ кимнээх биэрдэллэр? Хамай кыра тахпына начальный класска миигин Айталина Анатольевна диэн үөрдэртэ хомуска. Онтон бу туохха ахсыс класска мин эмискэччи туох ориентир диэн пресс-центрга киирдим оскуолам киэнир Ионова Марианна Константиновна диэн руководителем. Онно кини миигин бу хотугу сулуска ыыппыта. Онтон ыла мин журналист буолуохпун баардым. Уонна өссө элбэх элбэх холбуу мероприятияларга кини ыытар миигин. Эйгэҥ кэҥээтэҕэ дии. Дьэ билигин төһөлөөх элбэх оҕону кытта алтыһаҕын дии. Олус насыщенный программалаах тиийбит быһырыыга баҕас. Уон эрэ күн этэ. Элбэх НВК саха ведущийдарын кытта көрүстүбүт. Бу бу программаҕа кэлэн ыалдьыттаабыппыт. Алина диэн кыыспыт манна ыалдьытынан кэлэ сылдьыбыта. Уонна туохха музей мамонта сылдьыбыппыт. Уонна муус хайаҕа закрытиелаабыппыт. Оҕолор бархама өйдөөппүт ол буола диэн ыбын. Онно өссө элбэх, элбэх. Онто те холобура ити ырааһына тэрээһиннэргэ сылдьар буоллаххытына барытын сурунан иһэҕит дуо? Ону туох эрэ задание биэрэр дуо? Журналист быһыытынан барытын тетрадьтаах уонна ручкалаах самый главный оружие эбит дииллэр биһиэхэ. Куруук онтукайбытын илдьэ сылдьабыт. Уонна юнкордар бары подводка уонна отводка этэбит. Уонна интервью ылабыт, уонна впечатление биэрээччибит. Бэйэҕит санааҕытын хуруйан Бэйэҕит санаабытын. Онтон хоһоон суруйаргын бэйэҥ холоноҕун да? Холоно көрүөххүн сөп да? Мин кыра дьоммун наһаа маннык туох хоһоон иһин уруйбута буола сылдьыбытым. Антон билигин эдээппин даҕаны тыгайбын. Онон кэспин тыгайбын. Онно сурумматаххын. Ох. Бэйэҥ өйгүттэн били айан бараҥҥын диэ. Начальный школа үөрэнэ сылдьан ол. Он холобура дьэти оҕолору кытта алтыһаҕын, уонна оҕо киһи быһыытынан хаамай умнуллубат күлүүлээх да маннык түгэн баара буолуо дии. Аны ханныгы Бу хотугу сулуска Хотугу сулуска сылдьар. Хотугу сулуска сылдьан биһи оҕолор куруук кэпсэтэбит, онньугут онно тигиммит барыта күлүүлээх курдуга. Отон онно кэпсээтэххэ биһиэхэ Алина диэн кыыс бар, онно ол Гаврил диэн оҕолорор. Онно кинилэр куруук дьээбэлэһээччилэр, ону куруук өйдүүбүн. Ону барыбытын күллэрдэн бээ буолааччылар. Сөп. Дьэ, биһиэхэ кэлэн Коля кэпсээбиккэр уонна дьэ баҕа санааҥ туола турдун, баҕалаах үөрэххэр киирэн, үтүөкэн үлэһит буолан улаатаргар баҕарабыт. Уонна хаһан баҕарар биһиги студия кэлэн ыалдьыттаан, саҥа ситиһиилэргин биһиэхэ кэпсии тураргар баҕарабыт. Дьэ, бүгүҥҥү бүгүҥҥү биэриибитигэр кэлбит ыалдьыттарбытыгар истиҥник махтанабыт. Бүгүн кырдьык даҕаны хаһан да буолбатах биэрии буолла дии санаатым. Сүрдээҕин элбэҕи биллибит, иһиттибит уонна киһи киэн туттар үрдээх үтүөкэн киһини биллибит, кини олоҕун кытта Ефрем Ильич Апросимов туһунан үрдээх элбэҕи биллибит уонна иҥэрдибит дии саныыбын. Махтал буолла эһиэхэ. Билигин ааспыт кэм ахтылҕана. Күндү көрөөччүлэр биэриибит түмүгэр Евсей Лугинов тылыгар, Юрий Дягилев мелодиятыгар «Күп күһүнэ» диэн ырыаны Терентий Егоров толоруутугар истиэҕиҥ, аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри этэҥҥэ эрэ сылдьыҥ. Үгүстүү хаампытым бу кытыл устунан ыһылла тэлэрэр сэбирдэх ибиһинэн бу эмиэ кэм кэлэн эригийбит күнүм сиккиэргэ бигэнэн көрүсүбүт мин күбүм Ол көстөр уҥуоргу систыала хайалар миэхэҕэ биллэллэр оҕочо сэрдэхтэн ол эрэн ол эрэн кинилэр ханда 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 халы буолан халбаттар. Мин манна билбитим тапталым алыбын киниэхэ түспүтүм кистэлэҥ иэйиибин иликиэһэ.